mado eƒegbe tɔxɛ ne amunutoa me katã, togbɔ be megadom le xexea me katã, Ghana katã, Afrika katã. Gake la, medze maka ɖe edzi na wò be ɣeyiɣi yawo mí le la, kpɔ dzidzɔ kple ame sia ame faa, ko nu kple ame sia ame faa, na nu ame ɖe, elabe eƒe ƒe ɣeyiɣiwo me mí le. Ɣeyiɣi yawo me hã, le míaƒe Volta Region alo amunutomea, míedoa vivi ɖe azãɖuɖu ŋu. Kɔltsa yi ƒe nya gblɔm mele. Ee, ke ne míke ɖe kɔltsa gbɔa, ɣeyiɣi ɖe sia ɖe ke nèdo gom le Eʋenyigba TV ƒe eyaʋalawo dzia, nye ya meɖena eme na wo be enye Eʋenyigba ƒe taɖodzinu yi ke megbetɔtrɔ mele nuwò bena míato mɔ ɖe sia ɖe dzi be míaƒe kɔltsa alo dekɔnu ƒe wɔnawo kple azãɖuɖuwo la, woanye nane yi ke aɖo gbɔwò le nɔvinɔviwo ke kaka ɖe duawo me godoo. Yewo menye naneke tso míaƒe nuwɔnawo ŋu o hã, Eʋenyigba be yeahi kɔkɔ vɛ no. Ɖe esiawo ta Eʋenyigba TV egahe tɔxɛtɔ ɖe vɛ. Kpɔ le eme nu kom ɖa. Míena nukɔe be míade. Míade. Ee, míade ƒe nya gblɔm mele. Eyi nye be míadea, Eʋenyigba TV ɖeko ɖoe kplikpa be yeato mɔ ɖe sia ɖe dzi age ɖe eduawo me, golokuiawo me, kɔƒeawo dzi kple dunoɖokuiawo si bena aleke kɔtsa alo dekɔnu kple azãɖuɖuawo kɔkɔ le le fiagblea me kple dumeviawo kɔkɔ le la, míatro mɔ light yovugbe alo míahi kɔkɔ vɛ na wò ale be nàkpɔ. Nuka medi be míagblɔ? Womegbe afɔ nu sia de kpɔ gbeɖe o. Ɖe eya ta medi be mato ame aɖeke nu o. Meʋu du kpata eye mege ɖe Ho-dukɔ me. Le Ho-dukɔ mea, medo gbe ne tɔgbui aƒede. Tɔgbui gã nenɔ anyi tegbee eteviwo nano nu. Ehotɔwo mie le aƒea mea, teza ye míeɖuna. Nye teza ɖum. Ke yi metsɔ kuma mege ɖe kpetoe agbamevɔza. Eye agbamevɔza kpetotoewo le tenu kple betekeli kple awu vovovoawo. Metɔ fi ma ge ɖe dzodze. Dedetsi dze kple haha wole aƒea me. Dzodzeawo míeɖuna deza. Ke dzodze fiagã ɖe nɔ anyi tegbee eteviwo nano nu. Ɖe mekpɔe be madzo yi ɖe ŋgɔgbe kakea, meŋue va do ɖe gbozu me, some, ketu, tutu, za. Fiagã nenɔ anyi tegbee teviwo nano nu. Ke megbugbɔ ge ɖe aƒlawo dzi alo ƒlawuawo dzi. Ee, goɖigbeza ye míeɖuna. Tɔgbuigã nenɔ anyi tegbee teviwo nano nu. Ke megbugbɔ ge ɖe míaƒe fiagã tɔgbui sri dzi le míaƒe aŋlɔgã ɖa. Míeɖuna hogbe tutuza yi ke nye xexeame katã godoo. Gake ƒe ya me la, eye wònye ʋenyigba TV koe be míade ta. Míeto mɔ ɖe sia ɖe dzi be míage ɖe eme. Nu ɖe sia ɖe yi woke dodom tso fiagblea me, dumeviwo ƒe seselelãme le azãɖuɖu, kɔltsa kple nu yawo me la, eʋenyigba he ge akɔkɔ vɛ no. Nyemenya aleke nàkpɔe o. Àdo go denyigba, e, eʋenyigba, gake màte ŋu ado goe hã oa? Magblɔ na wo be mana wò ɣeyiɣi yi ke nàyɔ mí faa, yɔ nye ŋutɔ faa, yɔ nye amegãwo gbã. Lé kaƒomɔdzesi ya ɖe asi, 0243 39 77 80 kple 0244 06 00 57. Yewo kaƒomɔdzesi woame eve ya, lekeleke azã le tɔxɛ, lekeleke wòle sue ɖe, ele anyi ame etɔ̃, ele anyi ame ade, ele anyi akpe kple alɔfawo hã. Eʋenyigba TV le mía de ƒe wɔnawo me la, míava gbɔwò, míaɖi ɖe go hena xexea me katã, ale be dekɔnu amlimatsitsi mabu o. Mègaŋlɔ be o, nye ŋutɔ meli kpli mi, written clerk Agbanyo, Sinclair One.